Pemerintah Kota Banjarmasin memberikan bantuan bagi warga di dua lokasi musibah kebakaran nang terjadi tanggal 5 wan 7 Januari 2019 lalu. Penyerahan bantuan dilakukan langsung Wali Kota Banjarmasin jelang tengah hari Selasa 8 Januari 2019. Pemerintah Kota Banjarmasin memberikan bantuan bagi warga di dua lokasi musibah kebakaran yang terjadi tanggal 5 wan 7 Januari 2019 lalu. Penyerahan bantuan dilakukan langsung Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina jelang tengah hari Selasa 8 Januari 2019. Bisik-bisik tetangga, eh. Kamera, Bu, ada kamera. Kamera, Bu. Lagi. Kamera. Darurat. Apa isinya, Bu? Selimut. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina mengingatkan agar warga nang tertimpa musibah kebakaran sabar dalam menghadapi cobaan. Lantaran kejadian ini kadalah diinginkan, tetapi musibah bisa terjadi kapan saja. Politisi PKS ini pun berpesan agar warga selalu berhati-hati wan waspada terhadap semua benda nang dapat menimbulkan musibah kebakaran, nang kaya kompor wan listrik. Apalagi di wadah pian ini rumahnya rapat-rapat, ya kalo, handak direlokasi kadada biayanya dari pemerintah. Tapi pian jua kada mau bapindah dari sini, ya kalo, Bu? Nah, handak di sini aja. Sudah berapa ikung anak kan? Nah, bangunannya dan sebagainya, tapi mudah-mudahan dari penataan yang akan dilakukan, dari yang akan membangunkan, tolong dijaga betul, jangan sampai jadi, apa, jadi kumuh lagi. Nah, ulun berharap mari sama-sama kita menjaga supaya jangan sampai terjadi lagi kebakaran seperti ini. Ulun doakan mudah-mudahan Allah ganti nang lebih baik lagi. Sejak akhir tahun 2018 hingga awal tahun 2019 ini, puluhan kepala keluarga harus mengungsi akibat tempat tinggal mereka diamuk si jago merah. Rata-rata kebakaran terjadi akibat faktor kelalaian. Pada tanggal 5 Januari 2019 lalu, musibah terjadi di Gang Garuda RT 5, Kelurahan Kampung Melayu, Banjarmasin Tengah. Akibat kejadian tersebut, tercatat sembilan kepala keluarga dengan jumlah 26 jiwa kehilangan tempat tinggal. Kemudian tanggal 7 Januari 2019, kobaran api meluluh lantakkan tiga unit rumah di kawasan Gang Pandan Sari, Kelurahan Sungai Bilu, Banjarmasin Timur. Dalam musibah ini tercatat lima kepala keluarga nang berjumlah 12 jiwa kehilangan tempat tinggal.